Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 66 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ӗнер ҫеҫ 11 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. 11 ҫынтан саккӑрӑшӗ чирлӗ ҫынсемпе хутшӑнса ҫак амака ҫаклатнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Шупашкарти иккӗмӗш больницӑн ӗҫченӗ. Ыттисем вара кунта сипленнӗ ҫынсем. Паян ирпе тата 15 ҫыннӑн анализӗ ҫирӗпленнӗ. Пациентсем сыватмӑшсенче. Вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалма пултарнӑ. Ку чиртен хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Аса илтеретпӗр, коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусене хӗрӳ лининче сӳтсе явма пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 352 26 14 14. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура хӳтӗлев хатӗрсемпе усӑ курмалла. Вируссенчен сыхланма маскӑсем ҫитменрен регионта вӗсене ҫӗлеме пуҫланӑ. Маларах кӗпе-йӗм ҫӗлекен предприятисем маскӑсем кӑлараҫҫӗ. Тӗп хулари ҫӗвӗ предприятисенчен пӗри талӑкне 2000 яхӑн хатӗрлет. Коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтӗленмелли чи кирлӗ япаласенчен пӗринпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, юнашар регионсенче те тӗпленнисене тивӗҫтерме вӑй-хал ҫитерет. Ку ӗҫре кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Елена Сергеева закройщица пулас маскӑсене пусмаран касса кӑларать. Ҫакнашкал пӗр ҫыхӑран 100 маска тухать тет вӑл. Малалла вӗсене ҫӗвӗҫсене параҫҫӗ. Сехетне 60 маскӑран сахал мар хатӗрлеме вӑй ҫитереҫҫӗ вӗсем. Ну, эп хамӑн ӗҫе пурнӑҫлайрап тесе шутлап. 60 маска кӑларайрап эп ӑна. Пирӗн норма тума тӑрӑшас пать, пирӗн ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр лишний движение те тума юрамасть пирӗн, только ӗҫлес пать, унсӑрӑн норма пулмасть. Тӑрӑшмалла пирӗн. Ҫапла кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Пӗрисем ҫӗлеҫҫӗ, теприсем резинкӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Зинаида Соловьева вара кашни маскӑна уйрӑммӑн тӗрӗслет. Унта-кунта юлнӑ ҫипсене ҫийӗнчех касса илет. Чӑн малтанах кунта кӑларнӑ маскӑсемпе республикӑра пурӑнакансемпе Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Унтан юнашар регионсене ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни ырӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Чунра ӗненӳ пулсан килте вулани витӗмӗ те паллах чиркӳри пекех. Анчах хӑшӗ-пӗри чир алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ тунӑ. Интернетри сӑнӳкерчӗксемпе ҫынсен комментарийӗсем тӑрӑх хӑш-пӗр чиркӳре ытти чухнехи пекех халӑх йышлӑ пулнӑ. Ҫынсен пӗр-пӗринчен аяккарах пулмалла. Ҫакӑ чире сарӑлма чаракан тӗп ҫул-йӗр. Ӑна вара чиркӳре тытса пыма ҫук. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Мӑнкун уявӗ те кӑҫал килте лармалли тапхӑрта лекет. Шел пулин те тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшне те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Халӗ ҫынсен сывлӑхне мала кӑлармалла. Вырӑс православи чиркӗвӗ чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнса килте пулма сӗнет. Мӑнкун кӗллисене вара онлайн мелӗпе курма май пулӗ. Наци телекуравӗ те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнать. Ҫывхарса пыракан Мӑнкун уявӗнчи кӗлле те наци телекуравӗ тӳрремӗнех халӑха кӑтартма хатӗрленет. Килте пулӑр, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсен сывлӑхне упрӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӗвпе тунӑ волонтер центрне уйрӑм ҫынсем ҫеҫ мар, предприятисемпе организацисем те пулӑшаҫҫӗ. 25 организаци ҫак юхӑма хутшӑннӑ. Калӑпӑр, РусГидро пӗрлешӳ ӳпкепе сывлаттармалли икӗ хатӗр туянма 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пике фабрика волонтерсене тата медицина ӗҫченӗсене 400 пин тенкӗлӗх маскӑсем панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗ эрнесерен ватӑ ҫынсене валеҫсе пама 5 пиншер тонна пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ. Альянс Авто ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен волонтерсем валли 5 автомашина уйӑрса парать. Ҫак транспортпа ватӑ ҫынсем патне ҫитме ансатрах пулӗ. Кафесемпе ресторансем коронавируспа чирлисене сиплекен тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта волонтерсем патне пине яхӑн ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫ тата эмел илсе килме ыйтнӑ. Ыттисем ку е ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе волонтерсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен хысни самай ӳсмелле. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика Правительствипе тата видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе район администрацийӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗ. Раҫҫей хыснинчен региона миллиард та 172 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ҫакна общество транспортне ҫӗнетме ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне тӗрев укҫи тата та килмелле. Иртнӗ эрнере Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программин планне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2024-мӗш ҫулччен федераци хыснинчен 5 миллиард тенкӗ куҫмалла. Укҫа региона кризисран тухма, экономикӑна аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпа Чӑваш Енре экономика тытӑмӗнче ҫӗнӗ юхӑмсем уҫӑлмалла. Тухӑҫлӑ ӗҫлесен ку программӑна малалла та тӑсма, ҫавна май тата 5 миллиард тенкӗ илме май пуррине каларӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Енре паян 26 вырӑнта техосмотр тухма пулать. Пӗр операторӑн ӗҫне чарса лартнӑ. Ҫакӑ автоматизациленӗ техосмотрӑн хыпарламалли пӗрлӗхлӗ системине йӗрке ыйтнӑ пек кӑтартусене паманнипе ҫыхӑннӑ. Ака уйӑхӗнчен техосмотр енӗпе улшӑнусем те пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче транспортсен техосмотр тухмалли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫитес ҫултан 4 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ҫӑмӑл автомобильсен 2 ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. 4 урапаллӑ тус 10 ҫултан аслӑрах пулсан ҫак ӗҫе кашни ҫул тумалла. Транспорта халь ҫеҫ кӑларнӑ тата вӑл 4 ҫул таранччен ҫеҫ ҫул тӑрӑх чупсан тӗрӗслев пулмалла мар. Йывӑр тиевлӗ транспортпа та ҫӗнӗлӗх пур. Енчен те таксире ӗҫлекен транспорт 5 ҫултан аслӑрах пулсан, вӗсен ҫур ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. Ҫӗнӗреххисен ҫулталӑкне пӗр хутчен ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Халӑха турттаракан автобуссемпе ытти транспорта та ҫулталӑкне пӗр хутчен тишкереҫҫӗ. Ятарлӑ транспортӑн та кашни 6 уйӑхран тӗрӗслеве кӗмелле. 4 урапаллӑ техника техосмотр тухнине ӳкереҫҫӗ. Унта тӗрӗслев миҫе сехетре пуҫланнипе миҫере вӗҫленни курӑнӗ. Ҫакна чӑнлӑха пӑсса кӑтартни ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Техосмотр кӑларакан пунктсенче кашни кун палӑртнӑ чухлӗ ҫеҫ транспорт тишкерӗҫ. Вӗсен ӗҫне полицейскисем пӑхса тӑрӗҫ. Техосмотр тухмасӑр ҫӳрекенсене, паллах, штраф та хурӗҫ. Диагностика карттине илменнисен 2000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Ҫуркунне ҫитсен чылайӑшӗ типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӑхмасӑрах ӑна тивертет. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмалли пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть-ха. Кӑҫал ҫуркунне ҫеҫ типӗ курӑк ҫуннӑ 80 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Ҫуркунне ҫанталӑк ӑшӑтса пынӑ май типӗ курӑкран пушар алхасас хӑрушлӑх тухса тӑрать. Хыт хура тивсе илсен питӗ хӑвӑрт ҫунать. Типӗ курӑк ҫунса пырса вӑрмана та тивсе илме, ҫынсем пурӑнакан вырӑна ҫитсе ҫуртсене, хуралтӑсене юрӑхсӑра кӑларма пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче 84 тӗслӗх пирӗн типӗ курӑк ҫуннӑ тӗслӗх палӑртнӑ. Ҫакна пула Чӑваш Республикинчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем 61 административлӑ ӗҫ уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене пӑхса тӗпченӗ хыҫҫӑн 46 харпӑр хӑй ҫынна тата 7 ӗҫчене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Хисеплӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакансем, пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑма манса ан кайӑр. Хӑвӑр кил-ҫурт хушшинче типӗ курӑка ан ҫунтарӑр. Автомашинӑпа пынӑ чухне чӳречесенчен пирус тӗпӗсене сӳнтермесӗр тата шӑрпӑксене сӳнтермесӗр пӑрахса ан хӑварӑр. Енчен те сирӗн куҫ умӗнче пушар тухрӗ пулсассӑн, типӗ курӑк ҫунать пулсассӑн, пушар хӑрушсӑрлӑх ӗҫченӗсене 01 тата 101 шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илме манса ан кайӑр. Кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтнине шута илсе ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра ятарлӑ режим кӗртнӗ. Ун вӑхӑтӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн нормисене пӑснишӗн ахаль ҫынсене 4000 тенкӗ, должноҫрисене 30 000, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене 40 000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсемшӗн вӑл 400 000 тенкӗпе танлашӗ. Йӗркене пӑхӑнманни, паллах, кӗсьене аванах пушатӗ. Ҫапах укҫаран ытла ҫын пурнӑҫӗ хаклӑраххине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ малашне Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ пулӗ. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Максим Увайдов ҫак кунсенче хушу кӑларнӑ. Чӑваш ял хуҫалӑх институчӗ 1931 ҫулта хута кайнӑ. 1995 ҫулта вӑл Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртӑн ятне улӑштарни вӗрентӳ майӗсене ӳстерме, аслӑ пӗлӳ паракан ытти ҫуртсемпе тупӑшма май парать, палӑртаҫҫӗ Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 16 сехетре эфира тухать. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.